Bekkunore ju jor pattur turu aro ekko nuo video-t. Ibet olode mui Exness-ot trade loyonge aide. Te mor target olode, iyot target age, but mui ekka poredi close gurim video banei porele. Te hitte bile mui close gurim, mor target 5 dollar elo, hintu target-an idu song elo, se target-an complete ole ojebo godi ai. Te iyot trade loyonge karonan olode iyot degatte market-an down jebo na, hintu market-an down no jebo. Hitte bile market-an tumi so, market-an bana uguredi jatte oi, jatte oi. Tumi siyot tara sinno bo dibagoi, market-an down jebo, siyot tumi tara sinno dile sindi no loba. Te arekkan tumi psychology sebade hi, hubot bej support lor. Siyot bej effect guribo de aide market-an. Jemon li udahoron dong, iyot so tomare, iyot so ekbar, dibar, tinbar, serbar, pachbar, sobar, satbar, attobar loye, nobar, nobare uguredi jeyegoi. Tadrup eno siyan. Esenette mui iyot loyede hi dong, ekbar, dibar, tinbar. Te hubot bej effect guribo de, undi breakout guribo. Indi bej support agede noi, breakout guribo de do uguredi. Te breakout gocche, first-e target olode idu mui book no gorong, hitte bile mor bana 2 dollar sekke pangotte. Te mui sekkene book no gorong, te 5 dollar ole mui book gurim aide. Te ikkunu SL-un mane iye guri guri jangotte ai. Ei singine trade lo porede. Ei ole Exness-ot aide. Tumi link-an peba toledi. Exness-ot link-an peba. Sittun tumi iya download guri pariba apps-o. Ei singi trade lo porede ai. Ecche bana ekkoyo trade loyonge. So, iyot ebo ekkoyo trade loyonge, iya pending-ot nei. Position ekko trade, ecche binne ekko trade loyonge. Sibe oi ecche robibar. Esenette crypto trade longotte aide. Te iyot mui SL-un iye guri guri jangotte ai. Ei toledi iyot ele close oi jebogoi. Jekkon song iyot no loibo SL-o, ibe judi idu song no elegoi, mui SL-o idu todi mui ei SL-o 3 dollar target, iyot judi ejede oi close oi jebogoi gegai. Ar judi o iye oide oi, idu song no elegoi, ebong SL-o, ei SL-o ingine iye guri guri nejemme aide, ingi ingi guri guri. Ei sedokken gurinei trade lo porede ai. Te mor target do ene iyot dulung ilego target complete oi jebogoi. Hintu ekka deri jar, iyot 5 dollar ole mui close gurim ai toma mujunge. Ei singine trade lo porede ai. Psychology. Judi sei par sode oi Telegram-ot join oyo, te video iya screen iye gurinei Telegram-ot video call gurinei mui tomare sekke siyot segei dim ai de. 5 dollar ole close gurim. 4790, 91, 84, 76, 87, 90. 5 dollar ole close gurim ai de. Video bo judi gom lagede oi, 5 dollar oi jeyegoi, mui close gurim ikkunu. Confirm. Close oi jeyegoi. 5 dollar pei jeyong mui, ei je. Mo target complete oi jeyegoi, mo 5 dollar hocche tinno, 5 dollar complete oi jeyegoi. Te mor lakke ene jo 36 dollar, te 36 dollar to 41 dollar oi mui iyot close gurilung. Te bekkunore ju ju, judi video gom lage subscribe guri do channel-o ar share goccho video bo. Te judi sei par sode oi mo iya Telegram-ot join oyo, te siyot mui iyegani dim ai de. Te judi create guri parode oi, eda toledi exchange gurinei iya link-an age, siyottun create guri paribagoi tumi download guri gura. Te bekkunore ju ju ar pattur turu janine mo video bo idu thum guri dilung ai de.